Pathian thucah kan ruahkhawm ding le kan ngaikhawm ding ih ka rak hrilmi cu tulai thil umdan ruangih ralrin peknak timi thupi tarin thutawite simnak kan rak nei ding. Ca Thianghlim kan ṭhum awknak ding mi ah Rom bung 13 cang 11 ihsin 14 nak te kha a si ding ih, Korin kuat hnih bung 6 cang 1 cang 2 nak thu thawn siarnak ka rak nei ta pei. Rom bung 13 cang 11nak ah kan rak siar ding ih, tulai thil umdan nan theih ruangah le mithat pawl thawhhar caan a cu zo ti nan theih ruangah hihi ka sim a si. Tu ahcun kan zumtir lai hnak khan kan rundamnak ni hi a nai ngaingai a si. Zan hi cem zikte thlang ih khua a vang zik zo. Cuih ruangah thim ih thil ti pawl hmuahhmuah cu hlon tahratin tleuh thuam in kan thuam aw kei uh. Korin kuat hnih bung 6 sungta cang 1 cang 2nak ah ka rak siar ta pei. Cun Pathian zaangfahnak cu a lakmen ih rak cosang lo dingin kannih amah thawi hnaṭuantu pawl in kan lo dil. Ziangahtile cohlan tlak tikcu ah ka lo ngaithla ih rundamnak ni ah ka rak lo bawm, a ti. Ngaihnik uh, tu hi cohlan tlak tikcu cu a si ih ngaihnik uh, tu hi rundamnak ni cu a si. Ca Thianghlim kan siar suahmi Pathian kan zate hrangah malza in sawmsak hram seh. Amen. Thlacamnak tawite ka rak nei ta pei. Bawipa Pathian duhdawttu, tuzan lam caan ah kei sal santlai lo tla hi Thuthang Ṭha Tleu online ih nangmah thu phuansuahnak ah thutak aupi dingin caan ṭha in pekmi par khalah ka lungawi tuk, na min ka lo thangṭhat a si. Thu kan sim dingmi Thlarau Thianghlim hriak in thihsak in a rak ngaitu zate hrangih hlawknak le nun lungawinak kan co cio theinak dingih nang in thlawsuah dingah na kut thianghlim ah lo hlan in Jesuh Khrih min thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Le milai pawl hin kan zaten caan timi hi caan thum kan nei ih, cucu a liam ciami caan timi hi zokhal in kan nei ih, cuih a liam ciami caan ih kan tikcu caan hmanmi le kan nundan, kan hnaṭuandan pawl hmuahhmuah hi kum le tikcu, ni le thla in a liampi vivo ih, cumi cu a ziangti hman in lakkir sal theih nawn lo. Kan tuah ṭhatmi maw, kan tuah sualmi maw, a liam ciami caan ih kan tuahmi zate hi lakkir sal a theih nawn lo ih, mizan sun ih kan tuahmi khal tuisun ni ah kan la kir sal theih nawn lo, sir awk sal khal a theih nawn lo. Cucu milai pawl in caan khatnak kan hman liam reromi kha si. A caan hnihnak ah kan hmuhmi cu atu ih caan timi ih milai hrangah a thupi bikmi hi atu ih kan caan timi kan hman reromi hi si ih, cucu hitawkah Paul in a rak simmi hi kan zoh tikah Rom mi pawl hnenah hin, atu lai thil umdan nan theih ruangah le mithat pawl tla thawhhar caan cu zo ti nan theih ruangah hihi ka sim a si, a ti. Paul in hi Rom ca a rak kuat hi AD 67 kiangkap hrawngah a si ih, cumi ihsi hin tuisun ni tiang zaangfahnak caan kan timi hi atu ih caan kan timi cu si. Thlarau lam dan in amah lawngte hi atu ih caan kan ti reromi hi Jesuh in simmi vekin zan caan a si ti kha fiang tein rak simnak kan hmu. Hitawk khalah Paul in zan hi a cem zikte thlang, khua vang zikte thlang tiah in rak simnak kan hmu ih, Johan bung 9 cang 4 in cang 5 kan rak siar asile, Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah, sun a si lai ah hin i thlahtu ka Pa ih duhzawng hna hi kan ṭuan kei uh. Zan caan a rak thleng ding ih cutikah cun duh vekin kan ṭuan thei nawn lo ding, tiah a rak tinak kan hmu. Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah par ih a thih khan sun caan a cem ti a fiang ih, leitlun ah kum 3 le ti rong a bawl lai caan te dungthluntu pawl thawi Galilee kiangkap le Palestine ramah Thuthang ṭha khuate khuapi ah puangin a rak um lai caan te kha sun caan tiah a rak vuahnak a si. Thinglamtah par a thi tikah sun nai 12 ihsin zanlam nai 3 tiang leitlun pumpi ah thim khuazing a tlung ih cumi in a hmuhsakmi cu zan caan a thawk a si ti kha a fiang zet. Ih tu hi kan zoh a si le Baibal thuhla kan zoh rero tikah tui kan caan timi hi caan zimte, caan neta taktak ah khuavang zikte ah kan thleng zo a si ti hi fiangtein in rak sim. Ih cumi cu tui caan kan ti rero mi kha si ih, Efesa bung 5 lamah kan siar le kan hmuhmi, cang 15 lamah khan kan rak siar le kan hmuhmi cu tui kan caan hi caan sia a si. Cuih ruangah remcannak hi lei hna thiam uh. Mi aa pawl vekin um hlah uh, mifim pawl vekin um sawn uh. Ziangahtile kan caan hi caan neta, caan ṭha lo, caan duh um lo zet ah kan tlangleng a si ti kha Paul in fiangtein in rak sim ih, cuih ruangah mi aa pawl vek um loin mifim pawl vekin umdan kan thiam ding kha nasa takin in rak cahmi kan hmuhmi si. Ih tui kan caan kan timi hi a thupi tuk. Ih kan caan hman rero laimi hmandan kan thiam lo pang ih, Khrih hrangah hmandan kan thiam lo pang ih, leitlun nomcannak ah maw, leitlun thil dang a phunphun ah kan caan hman laimi kan liamter rero pang a si le tui kan caan a vung liam tikah lakkir sal a theih nawn lo ih Pathian hmaika ah sirawk sal khal theih nawn lo ding. Tui kan caan timi a thupi tuk, hmandan kan thiam dingah a thupi tuk lawmmam ti kha hi tawk ah ka run sim duh. Ih cucu Matthai bung 24 lamah kan siar le kan rak hmuhmi ah khan Bawipa Jesuh Khrih Olive tlang ih dungthluntu pawl thawi an tokhawm lai ah Bawipa Jesuh Khrih in hmailam thil thleng lai dingmi thuhla a rak simnak kan hmu. Curuangah hitawkah caan thumnak kan timi milai pawl ih kan neihmi cu hmailam caan hi si. Hmailam caan kan timi hi zohman in milai fimnak le milai ih ruahnak cun kan hmaiah ziang kan tong ding, thaisun ah ziang a thleng ding, kan nunnak teh kan thi ding maw, kan nung ding maw ti hi zohman in kan thei fiang lo. Kan hmailam caan timi hi zohman ih sim theih lomi si. Amah lawngte cu milai fimnak le milai thluak in ṭuat ban lo hman sehla, hmailam ih thil thleng lai dingmi thuhla ah hi cun kan Baibal ah fiang tein zumtu pawl hi cu thlarau fimnak in pekmi hmangin theih theinak kan nei. Ih cucu Bawipa Jesuh Khrih dungthluntu pawl thawi in umkhawm lai Matthai bung 24 ah khan kan siar le kan hmuhmi cu dungthluntu pawl thawn an tokhawm lai ah Bawipa, leilung tlun caan a cem dingmi le neta ih thil thleng dingmi hminsinnak pawl hi in sim thei pei maw tiah an rak suh tikah Jesuh in a rak timi cu a si. Ka rat ni a nai thlang le leitlun caan cem lam a naih thlang ahcun keimah ih hmin sal in minung tampi leitlun ah an ra suak ding ih keimah ih Khrih ka si tiah an ra ding. Cutikah mi tamtak an bum ding ih mi tamtak thluntu khal an nei ding. Cuih pawl kha ṭha tein rak ralring uh tiah a rak cahnak kan hmu. Cu lawng si loin ziang a ti hrih ti le dovawknak thawmvang nan thei ding a ti. Cuih sin dovawknak thawmvang ramkhat le ramkhat, miphun le miphun khat dovawknak thawmvang kha nan thei ding ih, cumi cu a cemnetnak cu a si hrih lo ding a ti. Cuih Jesuh rak sim khawl rero mi hi atu ih kan caan ah hin thleng rero mi hmuh theih tham thei in kan kiangkap ah a um ih, tu hlan ah cun ral dovawknak thawmvang hi kannih ram khalah hmun dang hla deuh ta lawng kan rak thei ṭheu ih, leitlun hmun dangdang ih dovawknak thawmvang kan thei ṭheu. Atu ah cun kan kiangkap rori ah ram le ram dovawknak siseh, miphun le miphun dovawknak siseh, Hi Jesuh ih ṭongkam hi a tlamtling rero. Cuti vek do awknak thawmvang hi nan thei ding a ti. Cuih hleiah mangṭam pawl le natnak hridang phunphun khal a thleng ding a ti. Tu kan ramah pam kha nasa takin do awknak a thlen tikah cun thil man khal a khung nasa zetin kan an hai kan mangbang. Hi vansang a ummi khal tampi kan um. Hi Jesuh rak sim cia thluhmi si. Cuih hleiah ling pawl a hnin ding a timi pawl khal hi nasa takin leitlun ah a thleng. Hi cu lawng si loin, hi ziang a si ti le, pakhat le pakhat duhdawtnak khal a dai ding ih, nasa takin remawk lonak khal a suak ding ti khal Jesuh nasa a rak sim cia thluhmi si. Hi pawl a thlen ding hi ziang thawn ta a ṭhim ti le, nu pawl in nau an neih zik ih an pum sung ih nauna an tuar vek khi si ding a ti. Ih nuhau pawl in nau an sung ih an pai lai ih nau suah a nai thlang cun nasa takin an pum a na ih nasa ngaingai in an buai ih cumi cu tuar har zetin an tuar ṭheu. Tu hi kan leilung tlun pumpi kan zoh tikah nu ih nau nei ding ih pum sung ih na a tuar vek hin nasa takin a tuar a si kan leilungpi hin. Kan ram kha nasa takin kan tuar, nasa tak kan ci ai, nau suak ding nu ih pum na vekin tu hi leitlun ah hin milai pawl hmuahhmuah hi kan buai kan ci ai nasa a si. Hi amah lawngte Jesuh ṭongkam thlamuan za ummi cu ziang si ti le, nu in nau a neih ding tikah a pum a na nasa takin a buai nain, nau a rung suak nau hmel a hmuh tikah cuih a pum na le a natnak pawl hmuahhmuah hi a hngilh sal thluh ṭheu a si a ti. Cuti vekin hi a sim duhmi cu Bawipa Jesuh Khrih a rung lang leh sal tikah, a hmel kan hmuh tikah leitlun buainak, ral ruangah harsatnak, mangbangnak kan tonmi pawl hmuahhmuah khal hi a reh thluh leh ding ih, Jesuh hmel kan hmuh tikah cun kan lungawinak kim leh ding a si ti hi fiangten Jesuh in in rak sim tanak kan hmuhmi si. Cuih ruangah tuih kan caan ah hin zumtu pawl ralring zet kan um khal a ṭul ti hi a fiang ih, ziangahtile kan hmailam ah hi thil thleng dingmi pawl hi Jesuh in rak sim ciami pawl, profet dang pawl rak sim ciami pawl hmuahhmuah khal hi a tlamtling rero, a thleng rero. Cuih ruangah Jesuh ih a rat dingmi hi kan naih tuk lawmmam. Cuih ruangah zumtu pawl cuti vekin Bawipa Jesuh rat caan a nai tuk lawmmam ih ruangah cun ziang vekin kan um ding, ziang vekin kan khuasa ding timi te kha tawiten vun zoh hrih ta ka duh ih. Hi leitlun ih buainak, harsatnak, mangbangnak kan ton rero laimi ah hin zumtu pawl hi kan hmailam caan thil thleng ding ziangmaw zat kan rak theih cia ih cumi lakah a ṭul zetmi zumtu pawl kan nun a ṭul zetmi cu ralring te kan rak um thiam ih a ṭul tuk ti hi, hi pakhatnak a sim ta ka duh. Cucu Amos bung 4 cang 12 ah kan siar le kan rak hmuhmi cu Israel fate pawl hnen khalah hi Profet Amos in a rak cahmi cu, "Aw Israel fate pawl, na parah thil ṭhalo phunphun a thleng thlang ding ruangah na Pathian tong dingah ralring aw, ralring tein rak um aw," ti hi Amos khal in a rak cah zetmi si. Tuihsun ni khalah zumtu pawl hi kan hmailam thil thleng dingmi hi Baibal a simmi a kim rero ruangah Bawipa Jesuh Khrih hmel ih kan hmu thlang lohli ding ruangah hin zumtu pawl ralring te kan um a ṭul tuk thlang. Matthai bung 24 khalah a rak sim hrihmi cu, nan Bawipa ziangtikah a ra ding ti nan thei lo, sun tla a si thei, zan khalah a si thei, zingsim khalah a si thei, cuih ruangah puantai veng in rak um uh, ti hi in cah ta bikmi si. Puantai veng ti a sim duhmi cu ziangtik lai khalah ralring tein, fimkhur te kan um ringring ding kha in cah duh. Ziangahtile zumtu pawl hi caan neta kan din thlang ruangah nasa takin Satan kan ralpa hin tluksiatnak phunphun in thlen reromi a um, cumi karlakah fimkhur le ralrin kan ṭul ti kha ka run sim duh. Cu hlei ziang si ti le, Pathian lawng hi kan himnak lungpi ah hmang tahrat in, kan himnak lungpi ah hngat aw ringring kan ṭul ti hi Ka sim duh Sam nambar 46nak ah in rak simmi cu ziang si ti le, leilungtlun hi nasa takin buainak a sosang ding, tilet suar le tlang pawl kha a hnin lai ding i, mangbangnak rapthlak leitlun ah a thleng ding. Asinain kannih cu kan ṭih lo ding, ziangahtile Bawipa cu kan lungpi, kan hngatawknak a si, a ti. Cun ruah Sam nambar 127 cang 1 cang 3 lam khalah kan siar le kan rak hmu i, Thufim bung 18 cang 10 lam khalah kan siar le kan hmu i, cucu ziang si ti le Bawipa i hmin cu kulhpi a si, mi fel cu a tlan lut i a him ṭheu a ti. Leitlun buainak nasa tak i kan ton rero mi hi thleng lo ding zong in Pathian hnen thla kan cam khal le a ngah lo. Asinain cui buainak nasa tak kan kiangkap i thleng rero mi Baibal sim ciami lakah hin zumtu pawl hi Pathian ah tlulut tahratin kan huhimnak lungpi ah kan hman a ṭul a si ti hi pahnihnak ka sim duh. Cu hlei ziang si ti le Pathian lam naih sinsin kan ṭul. Leitlun buainak nasa takin a thleng, mangbang vansannak phunphun kan ton thlang ruangah Bawipa naih sinsin ding kan si. Mi tampi cu leitlun hi tluk kan buai, mangbang vansannak ral a phunphun kan tong asinain Pathian lam naih khal tum cuang lo, mai tuah kel tuah, mai in kel in, mai nom kel in nuam. Aw, kan dinhmun a ṭha lo ti i Pathian lam naih khal tum cuang lo i kan ummi hi kan hrang a ṭih a nung tuk. Hi leitlun i thil thleng dingmi a thlen rero harsatnak lakah hin Bawipa naihtu kan si ding a thupi tuk. Pathian kan naih i a kehram ah kan tluk lut i amah kan pan deuhdeuhnak ah a can ding hi a thupi tuk. Leitlun buainak hi tluk mangbang vansannak kan ton rero lai khal i Pathian naih tum cuang lo, Pathian lam ngaihsak khal tum cuang lo kan um vivo a si le Pathian thinhengnak cun in nang cilh ding i Pathian thinhengnak cun kan parah nasa takin a thlen mai ding a si ruangah zumtu pawl in Pathian kan naih a ṭul ti kha ka sim duh i, cu hlei ziang si ti le, Jesuh hitawkah Rom bung 13 i kan rak siarmi vekin, Bawipa Jesuh Khrih sawn cun thuam aw uhla, nan tisa caknak pawl hmuahhmuah kha tuah lo dingin fimkhur uh, ralring uh, tiah in tinak kan hmu. I cuih ruangah Bawipa Jesuh Khrih caan a nai tuk le tlun thil thlengmi kan zoh rero tikah hin Bawipa Jesuh Khrih kha kan thuam awknak ah hmangin, kan tisa caknak seh, leitlun i sualnak thil ṭha lo pawl hmuahhmuah hrial le tlansanter ti Bawipa Jesuh Khrih i tleu a simi in thuam aw tahratin leitlun ah hin nung le cangvai ding kan si timi hi ka rak sawm awk duhmi a si. Cuih ruangah kan leitlun boruak umdan kan zoh rero tikah le caan kan zoh rero tikah tulai thil thlengmi kan zoh rero, kan thlir rero tikah hin kan caan hi a sia tuk. Cuih hleiah Jesuh rat caan a nai tuk i Jesuh i a rat ding a simkhawlmi thu lai khal i a thleng famkim rero ruangah cun Bawipa ah ralring tein um in, cuih hleiah kan thinlung Bawipa lamah tlulut tahrat i amah naih i um in le cuih sin Bawipa Jesuh Khrih thaw in thuam aw i kan um ding hi ka run sawm aw duh. Tu hi Korin kuat hnih bung 6 kan rak siar zo vekin tu hi kan caan hi tikcu lungawi um zet ah ka lo ngaithla ding i rundamnak nih ka lo ṭanpi ding a si. I tu hi tikcu lungawi um za cu si. I tu hi rundamnak ni khat a si tiah in rak sawmmi kan hmuh vekin tui kan caan te hi Bawipa Jesuh rat caan a nai tuk thlang i rundamnak ni, rundamnak co hrih lo pawl in rundamnak khui a um ti hawl tahratin le Bawipa i duhdan zawk te nundan kan thiam thei ding hi tuan lamah kan sawm awk duhmi si aw sehla Pathian a thu tawite kan simmi kan zate hrangah malza in sawmsak hram seh. Amen. Lungawi.